Televidentes, públiko presente, miembro di prensa aki na Licores Maduro na Dokweg. Bon nochi, bon bini na e promé konferensha di prensa relashoná ku Festival di Tumba 2018. Na mesa mi kier a rekonosé presensia di nos presidente, señor Manfred Feco Gomez, nos miembro di direktiva, señor Gregory Gonzalez, tambe presente otro miembro di direktiva, Señor Gertje Carrode, tambe presente na mesa señor Omar van der Dijs y señor Randy Morer, mas ki ratu lo hiba palabra. Bon bini abo ku ta na kas y prensa ku ta aki presente. Awe nos lo bay duna algun informacion relaciona ku Festival di Tumba 2018, pasobra e rueda di prensa mas grandi lo tuma lugar den prome siman di januari kaminda nos lo tin nos tradishonal buki di informashon i hopi informashon mas. Awe na final nos tin nos relato di prensa. Bon nochi, bon bini na esnan ku ta sostené Festival di Tumba. Bon bini na nos miembro di prensa. Bon bini na presidente Julian Niceta y su comision. Nos tin tambe ki presente y hopi hende importante. Nos tin Joan de Necha, ami di ken sa ki nan trupa no. Nos tin Tony Adabi, pa cuminsa un tremendo servicio na bar. Y nos tin Bill Dorado, Mary Adams. Bon nochi un bia mas y nos ta contento cu nos por ta sinta den un ambiente tremendo esaki di un di nos sostenedorso di Festival di Tumba, di un gran amigo señor Omar van der Dijs. Mi ke un fuerte aplauso p'e. Na momento ku UTS a anunsiá na kuminsamentu di aña ku pa vários motibu nan lo no por ta ko-partner pa organisá Festival di Tumba 2018, e mashin di trabou di Amaka kuminsá funshoná. For di februari nos a kuminsá buska alternativanan. Nos a tin deliberashonnan pa haña un persona o kompania ku lo yuda espesialmente den partinan manera produkshon i pa nos tin E siguransa ku e gasnan di Festival di Tumba ku ta gasnan hopi haltu ta kubrí. Momento ku e intento ei no por bai dor, nos ku bisa si ku e kòmbersashonnan tabata bai den bon esfera, bon ambiente i nos ta kontentu ku e ora ei nos por a tuma un otro direkshon. E direkshon ta ku AMAC tin ku bira e úniko organisadó di e festival pa kontinuá. Ya ku e parti di produkshon ku último añanan, mas ku dies aña, no tabata den nos man so, a bira un algu ku ta nos mester bai perkurá p'e. I na momento ku bo ta den situashon asina aki, bo ta wak unda e posibilidatnan ta. Pues nos a averiguá i ora nos a aserká señor Hugo Botay pa e eksperensia ku nan tin den último añanan. Ku nan ta were pa sigui produkshon? En duda ni un momento. Nos a masha masha bon kolaborashon. Ora nos a planta e simia ei, a kuminsá e parti mangua kon ta ban kubri gastunan di Festival di Tumba 2018. Festival di Tumba un festival grandi, hopi kostoso. Pero ku e manera pa bo kubrié No ta fásil. Bo tin tres parti ku ta generá entrada. Esun di públiko, benta di karchi pa públiko, bo tin esun di e pay-per-view i bo tin e parti di branding part. E parti di e públiko, mirando e situashon ekonómiko ku nos ta pasando den Kòrsou, No ta un fórmula pa bo bai usa pa bo oumentá bo gastu, oumentá bo entradanan dor di hisa e preis di entrada. E di dos parti, di parti pay per view, ku ta un pilar super importante durante último añanan, kaminda a base di derechonan di outor, di nos kreadornan di tumba tin ku generá entrada ante parti di branding partnership. E promé hende ku nos a saká presentá manera kiko ta un iPhone di 10 ku duda di un momento i ta bon pa mi bisa ku Licores Maduro tabata un branding partner algun aña pasá kaba. Pero nunca Licores Maduro no a bandona Festival di Tumba. Nunca Jewish White Label no a bandona Festival di Tumba. Si Festival di Tumba tin 47 aña, e cantidad di aña ey e producto ki ta cu tumba. Anto ta un cos grandi. E ta bay otro compania prome, despues a bin cay bo Licores Maduro. I semper bai nos a e portanan habrí akinan na Licores Maduro ku nos ta konsiderá kasi manera nos segundo kas. Hopi danki. Despues nos a bai aserká diferente branding partners, diferente hende ta bisa ku e situashon ekonómiko ta malu. Entrada ta poko, nan ta wanta, nos no sinta ketu. Awe nos por anunsiá nos mester di shete branding partner pa nos por kubri tantu gastunan di produkshon komo e transmishon na kas. So awor aki ta nos ku kubri e gastu di produkshon kompleto. Entonces un secreto, el a keda anuncia diferente be door di UTS 13,000 florin. Anto bo tin tambe e ora ei bo tin e otro gastonan ku bo tin ku kubri pa laga e transmision drenta e final completamente gratis na kas di e hendenan na Kòrsou. Den momento aki nos tin konfirmashon di tres branding partner. Dos ku den mayan otro mayan tambe ta pone nan firma bou di e akuerdo. Anto nos ta bezig ku dos mas pa nos por sera e kurá di shete. Pasobra si nos no sera e di shete, e transmishon djabièrnè ta bira un kos difísil. Nos tin awor ke konfirmá Licores Maduro. Nos tin ku konfirmá Kentucky Fried Chicken, Weekend for Trading, anto nos tin Ofisina di Turismo tambe konfirmá. Anto nos tin Ofisina di Turismo no por ta ei presente awe nochi, ta diskulpá nan mes, pero nan ta ei. Pero nos ta kontentu ku nos por a logra haña e sosten di e palankanan aki di nos kultura. E momento ku nos ta trahando riba tur e partinan aki, naturalmente tin hopi kos mas pa bo atendé. E aki ratu bo sa ta mira ora bo saña e informashonnan ku nos tin aki ta basta largu, mi ta bai para pasa den tur, pero bo ta mira e ora e asuntunan ku nos ku atendé riba término masha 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 korto. Nan mi bisa ku Festival di Tumba ta un palanka fuerte di bèrdat. Esnan hopi di esnan ta bai nos dilanti i tin di nan ta na bida ainda ku a negoshá e deseo di músikonan den Zeemanshuis. Na aña 70 pa nos tin nos propio ritmo den karnaval. Ante tempu ei e direktiva enkabesá pa Penk de Wind di felis memoria, den dje tambe ta tin komo e miembro direktiva Anselmus Boy Dap komo nos tata rei di tumba na Avila Hotel a logra konvensé e komité karnaval bou direkshon di señor Romalio Marian tambe di felis memoria ku tumba mester drenta den kuerpo den karnaval. Na 73 músikonan a disidí ku ta nan mes ta organisá festival di tumba pasobra nan tin e know-how nesesario pa hasié. Tumba a keda riba pia. Ta tin intentonan pa afektá nos tumba. Ora nos ta pasa den marcha, ultimo dos añanan nos nos un kane, Giovanni nan si, bo mira kon e hendenan ta pidi pa e tumba zona. Dus e pueblo ke su tumba. Otro prueba ke pueblo ke su tumba ta ora nos a pone prome gimmick. Dia 13 di diciember akinan ku shete ora mainta ta tin rei largu mientras ta dies or e geme ka kuminsá. Tur e kachinan di prome benta bai. Despues dia 16 nos a pone e di dos gimmick. Dus einan bo ta mira ku e pueblo ke su tumba. Aparte di hendenan ku ta buska e parti general, e preis mas barato, tin hendenan ka kumpra nan red carpet tambe na special pa nan por ta parti di e fiesta di tumba. Pues nos sa ku nos gruponan musikal ta inisiá un road flyer pa interkambiá durante marcha. Pero hamas i nunka e road flyer mester dominá riba nos tumba. Tumba ta di nos. Anto nos ku kuid'é, anto nos ku sigui promové pasobra nos por broma kuné. Ta un ritmo di nos e ta. Anto e mesun ritmo di 70. 71, Nos músikonan a modernis'é. En keda pará un kaminda. Bo skucha e tumba di kada époka, bo ta mira ku tin un diferensha grandi. Anto, komentarionan ku nos a tene di músikonan ku ta bin Kòrsou bin toka den tumba i otronan, nan ta bisa nos ta algu masha masha grandi. Boso a organisa un festival ku partisipashon di kasi 400 artista durante 4 anochi. Kaminda bo ta paga 21,50 pa nochi no bo ta papia. Pero e milager ei por ser realisa danki na esnan na mesa. Danki na e pay per view. Sino nos lo no por hacié. Pues nos ta hopi contento, ta hopi trabou diariamente nos mester haci y mi ke reconoce akinan un asistencia cu mi ta tin perfecto den e trabounan aki ta Giovanni Adelita. Ta haci un tremendo trabou. 24 7 sa acompañamento djes nochi djes ocho ora cinco ora madrugá e ta contestá mi. Anto esey naturalmente sobra miembro directiva tambe pero e one two punch aki a pone e festival di tumba 2018 ta bay bira grandi e ta bay bira algo espectacular. Nos ta contento tambe cu aña aki. Despues hopi aña, ya na e geme kaba e karchinan bunito diseñá, bunito imprimí, a keda kla na tempu. Atrobe un koperashon di hopi aña di Licores Maduro. I un trabou tremendo di nos amigu Gatin Kibara ku a perkurá p'esei. Tur karchi ta bai tin barcode. Nos ta kontrolando delaster un porta di entrada pa kontrolá tur entrada, tur karchi pa bo evitá òf bo limitá drentamentu ilegal. I aki ratu mi ta kere ka tin mester splika pasobra tin bes tin benta di karchi online. Henry, bo tin ku bai ku tempu. Pero kosa ku nos a hasi durante di e periodo hopi intensivo aki ta ku nos a kuminsá Trempan tambe ku e partinan infrastruktural. Ya kaba den novèmber nos a laga kompanianan limpia paden i pafó. Nos ta bezig tambe ku parti di e otro trabounan di infrastruktura, ku tualètnan, enfin tur e partinan pa dia dieskuater ora tur hende bin e dia di inskripshon bo ta mira bèrdat. Ku tur kos ta ei ok. Dus, nos ta hopi satisfecho ku e parti ni. Nos a tin reunion tambe ku miembronan na dos okashon i nos a pidi nan espasio di tempu pa nos kabe atendé asuntunan i nos ta kontento por ehemplo di miembronan di prensa ku ta ku ta dje bo bisa mará na tumba ei ku stima nan tumba ku ta pidi nos informashon tin kos ta pensa di riba nan propio inisiativa pero riba nos petishon nan no a publiká e lokual nan sa pa duna rèspèt na e dia djawe. Mi ta kere ku ta bon pa mi anunsiá tambe ku tin trabounan pendiente, naturalmente. Nos tin ku kabe atendé ku siguridat, inskripshon, wèrp di hurado i otro detayesnan di transmishon. Pasobra, por ehèmpel, nos tin e produkshon reglá. Nos tin un kanal di televishon ta solisitá pa e parti di televishon ku nos nos no a konkretisá ainda. Nos tin mas kanal di televishon ku tin interes. Radio emisoranan manera semper tambe tin hopi interes. Anto den dianan ku ta bin nos ta bai hasi esei. Ya kaba nos a plania pa reuní ku nos branding partnernan dia tres, kuater i sinku. Nos ta bai sinta ku kada branding partner pasobra kada un tin nan deseonan spesífiko. Tin kosnan ku nan ta haña komun, pero tin kosnan tambe spesífiko ku nos por atendé ku nan. Anto esei nos ta tendé riba tres, kuater i sinku di yanüari. Mi ta kere, mi ta keda peki nan ku informashonnan, anto mi ta pasa e mikrofono bèk pa Giovanni. Sí, danki Fecco. Mi ta kere awor yega e momentu pa nos pasa palabra na nos dos partner ku ta na mesa, manera Fecco bisa, e representante di. Oficina di Turismo no por tei, mi ta disculpa, pero ta ban. Cu esaki mi kier a introduci señor Omar van der Dijs di Licores Maduro. Pero en realidad casi tur cos por bisa caba. E parti di Zeemanshuis ei, esei ta prome historia, den biminansia ainda. Pero loke mi ta kere ta cu Licores Maduro semper a cooperá cu Tumba como branding partner, no branding partner, pero e karchinan ta prome cu mi tempo, no? Cuarenta y pico aña pasá. Y aña aki nos a dicidi di bay all the way cu Tumba. Fue djakinan mi ke pidi tur mi coleganan comerciante, por favor cooperá cu Tumba. Ta algo cu en realidad no wak kico bo por saca afó, pero ta algo cu tin cu sigui. P'esei mi a bisa bo, ami ta yuda bo, ami ta cooperá cu Tumba. Pero mi ke pa e otro hendenan tambe. Mi sa ku tempu ta ferfelu, kos ta difisil, pero please yuda e organisashon aki, so mi ta kere ku ta algu ku mester por sigui. I mi ta kere tambe ta hopi importante pa tur hende na kas por weta e aktividat aki. Ke men un bia mas trata di hasi esfuerso no únikamente pa FECO, pa Asosiashon di Músiko, pero pa tur hendenan ku a kustumbrá pa años weta tumba na kas. Nos a hasié, wak kuantu di bosnan tambe ta bai support loke nos a hasi. Danki. Danki Omar. Randy? Si. Schuif ta nan. No konta kon mi kanda drenta den ofisina. Bon nochi, bon nochi. Contento di ta akinan presente despues di un aña di ta ausente. Nos te atrobe. Cantin Fried Chicken di Hooker Holding. Manera nos ta bisa caba, Fèko bini parti di siman pasá mi bin seka nos i Hubert van Krieken de doño di Hooker Holding di no, nos ta bai bek atrobe pa yuda koperá i trese atrobe bek Hooker Holding e festival di mas grandi di nos Kòrsou ku nos konosé, e festival di tumba. I p'esei nos ta bek komo Kentucky Fried Chicken e biaha kinan. Pasobra ta dosnan ku ta Subway ku pizza e biaha ya sera nan temporada di 2018 kaba i Kentucky Fried Chicken si ta tin espasio pa hasi aino. Dus e biaha kinan sa ku Kentucky Fried Chicken presente atrobe den Festival Center huntu ku tur esnan ku ta bai ta a laga esaki ta bira posibel. Hasi un kos grandi aki atrobe. E Kentucky Fried Chicken t'ei ku Festival di Tumba 2018. Prome prome ku nos sigui mi ta kere Randy duna mi chèns ya nos a schuif ta nan pa Gatim Gabara si sinti nan Gatim pasobra ya nos a schuif ta nan. Sí, bon nochi, danki Giovanni, danki Feco, danki Omar, danki boso tur, danki medionan di prensa. Nos tuma un par minuut pa splika un tiki nos parti di nos kolaborashon e dia di awe. Nos a kolaborá huntu ku asosiashon pa nos por hasi dos kos. Nos a traha, nos a inová den e parti di e karchinan físiko, e karchinan, e hard ticketsnan ku nos a print. En efekto splika nos tin un barcode riba kada un di nan. E barcode ei nos ta bai tin na entrada di e venue, di e recinto, na Festival Center. Nos ta bai tin hendenan ta scan e karchinan. Esei ta pa yuda asegura ku no tin hendenan, si tin akto fraudulento nan ta proba kopia karchi òf por usa karchi indebidamente, nos por kontrolá e porta hopi mihó. Otro inovashon ku nos tin e aña aki, en mi ta bisa den tempunan difísil e inovashon ta sali. Awèl, den e kaso ei, un di e kosnan nobo ku nos tin e aña aki tambe ta ku bo por kumpra bo karchi pa Festival di Tumba online ariba e website di ticketscaribbean dòt kòm. E karchinan por ta disponibel espesialmente pa hendenan ku ta biba pafó. Nos haña, de hecho ora nos a post e notisia ariba e Facebook page ku tambe nos ta invitá tur hende Bishita e Facebook page di Festival di Tumba riba Facebook, dale un like pa bosan sigui mantené haña tur e informashon tokante di e evento, e artistanan, aktividatnan, oportunidatnan di benta, gimmicks, etc. Riba e e website masha fásil pa kumpra, spesialmente pa hendenan ku ta biba na Hulanda òf ta biba na Aruba. Komo nos sa tin un hende di Surnam tambe ta bin Kòrsou pa Festival di Tumba, esaki ta duna nan un oportunidat kaminda nan kumpra e karchi sin ku ta presente físikamente na Kòrsou. Men esei ya ta un inovashon por riba riba su mes. I esei ta un kos grandi pa nos, kimen nos ta tumando Festival di Tumba nos ta hibando e next level, ta loke Omar tambe menshoná ku nos ta all the way ku Festival di Tumba pa e por sigui drai, sigui bai dilanti. Buskando oportunidatnan nobo pa nos por sigui bende kachi tantu na Kòrsou komo internashonalmente. Ya final di dia e ta un evento ku ta atraé turista, anto ku ta hopi importante pa nos sektor turístiko. Ke ben laga nos sigui apoyá Festival di Tumba. Boso por kumpra boso kachi riba ticketscaribbean dòt kòm. Personanan ku ta skuchando nos na Hulanda anto den otro paisnan kaminda nos medionan ta yega. Anto akinan na Kòrsou, bueno akinan na Licores Maduro por kumpra e kachinan físiko. Esei ta tur kos. Danki. Danki. Licores Maduro ta bai tin un special ku ta keda anunsiá den kuminsamentu di aña aki. No solamente e style di di ku nos ta pone un redukshon di karchi, pero bo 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 bisa. Sí, no, eigenlijk nos ta bai tin un gimmick otro for di loke bosnan a hasi, pero keda pendiente. Ke men, mi no ta bai bisa kiko e ta bai ta, pero mi ta kere e prome siman di yanüari nos ta bai kuminsá ku e kampaña di Nos Mes Licores Maduro i Festival di Tumba. Ke men keda pendiente. Hopi, hopi interesante ta. Ta bon pa mi bisa na final un aprecio na miembro di prensa, na fotografonan cu durante henter aña ta bini publica potretnan tanto na proyecto di Asociacion di Musico como organisacionnan liga na Asociacion di Musico. Anto p'esey branding partnernan, hunto di Coach Maduro, Huntu ku Asociacion di Músiko, na final nos ke pa nos keda huntu pa un brindis pa nos sera aña, pasobra sin prensa no tin karnaval, no tin festival di tumba. Boso ta hasiendo un gran trabou i nos ta apresiá esei. I manera semper den próksimo reunion di prensa nos lo anunsiá tin sponsornan tambe. No ta branding partner, pero ku semper bai tei nan ta yuda nos. Primero ora ku drenta e meneer di General Catering kana drenta, asina un famia grandi nos ta. Anto nos ta kontentu un produkto manera Coca-Cola tambe ku semper tei ta sponsor nan ku ta yuda nos den un grado menor, pero nos ta apresiá nan tambe. Mi ta pasa palabra bek pa Giovanni. Danki, señor Gomez. Por ultimo, mi kier a haci mencion di e parti di pay per view. Pa mas cu dies aña consecutivo, TDS ta brindando su miembronan oportunidad pa mira tur e cuater anochinan di Festival di Tumba via di pay per view. Y e early bird a cuminsa caba. Na rason di 126 florin esnan ku apliká pa esei walk-in lo haña esei. I bueno, esnan ku ke mas informashon por yama 9242 òf bai riba TDS Live kaminda nan por haña mas informashon di e tremendo special aki ku TDS ta ofresé di pay per view pa Festival di Tumba 2018. Ku esaki nos kier a konkluí e parti ofisial di mesa i mi kier a habri espasio pa sala di parti prensa si nan tin pregunta. Na ken ku bo ta dediká e? Nos ta reservá esei tin un reunion kuminsament di aña ku miembronan. Nos a papia riba un dos tres nominado. Nos lo anunsiá esei na kuminsament di januari. Ta bon pa mi bisa tambe. Cheyenne Gonzales ta sinta na mesa akinan. E ta e vocero durante e temporada di tumba. E ta vocero henter aña. E tin cu alivia mi pasobra e trabounan ta hopi duro. Anto ami tin cu tene cuenta cu mi mester keda den condicion fisico optimal. Anto e parti di e atende cu prensa. Asistí na konferensha di prensa, entrevista ku prensa, esei mi tin sigur ku e pasa un bon trabou den esei. I nos tin ku bisa tambe ku posiblemente mañan, otro mañan, nos tin ku firma akuerdo tambe ku Mercy ku durante hopi aña a perkurá pa sonido, lus durante Festival di Tumba. I nan tambe a hasi tremendo trabou. Papia mi sa ki mi sa sigur ku mañana mi bai, mi ta haña un reduccion chikitu tambe. Danki. Bram van Hesham tin un microfono sin waya, dus mi ta pidi prensa pa hasi uso di esei pa hasi pregunta. Tin mas pregunta? Si no tin mas pregunta. Ok, mi ta kere e splikashon tabata duidelijk. Keda pendiente pa e próksimo invitashon. Algo ku mi ke agregá pa Ofisina di Turismo. Nan tambe ta tumando e kos aki hopi na serio. Aña pasá nos haña hopi bishitante for di Aruba, mas tantu ku añanan anterior. Anto, pa motibu di konekshon aéreo nos no haña mas, pero tin un interes enorme i próksimamente tambe nos bai tin un konferensia di prensa na Aruba pa nos bende e festival. I Ofisina di Turismo tambe tin su formanan ku nan ta bai promote e festival internashonalmente. Dus nos ta kontentu ku esei. I den próksimo konferensia di prensa nan i e otronan ku ta bai akordá ta sentá na mesa. Danki, Cora. Djis un pregunta, Tumba 2018 ta wòrdu dediká na señor Dito Mendez i òf Doña Elisenia? Nan a bisa awor e caba cu nos hoy tin un reunion interno, anto na momento cu nos tin e reunion interno ey nos a anuncia mesora na prensa ta ken ta e personahe cu nos a dedica e festival di 2018. Un tiki precies. Danki. Tin mas pregunta di parti prensa? Si esei no ta e kaso, mi kier a gradisí e mi kier a gradisí e nan ku ta mesa, Randy Moreira, Omar Matadei, Sr. Gomez, Sr. Gregory Gonzalez, Sr. David Gabara, miembronan di direktiva, presidente di Jack, Fundashon Jack, representante di Massive i presidente di hurado tambe Berry Adams, miembro di prensa, danki pa boso presencia, laga nos keda un rato huntu, nos tin algu pa gasta pa nos sera aña di e forma aki i di nos parti, felis kambio di aña na boso kada uno.